10 bia matura nibio CBO kuma wondini ya Kithiti Ene West nibarombete ngavana wa Meru Mutuma Ntwethinke na MCA wa wandi umwe Ndithili kubaia ka kenda bomba kwambiria mirandi mwanya ya kubaukiria. Maabisa ba barua batona utethio kuma kiri ngavana wa tene Kawira Mwangaza, indi kaitene ka bari na witikio mantu yakethira yakialuka na bakona kantu gociukiria maturene. John Thiga aina riboti ii. Atongeria ba ikundi bia CBOs cionthe 10 kuuma wondi ya Kithi gicigo bunge ya Tigania West ibarombete atongeria bonthe aria o gavana kaunti ya Meru Mutuma Ntwethinke, mubunge mwekuru kaunti ya Meru Karambu Kailemia, amwe na atongeria baria bangi utigiri bakubaririkana na kubatetheria ki njira mwanya mwanya ta baria bagukira ikundi biria bingi, kenda kinya bo bakaumba kwira na mbere mirandi iria tayari bambiritie kenda bakebukiria bari ta ikundi. Njokerie Mwenda Ithile nkatho nontu bwa ngugi iria aritite akithi wandi yonthe kiri ikundi na empawite ekuru bonthe, uti mwekuru ria wa ithina nerua. Mutuma Ntwethinke itukwenda nontu thaa ii ka tukwenda ibu untu tukuria, ka tukuria atukwenda. Twiwita ngavana baba eyo utusapoti no na mpi kenda tumia kuringa siasa eku nontu no tukwendete. Ti uma ndui? Inya we mama Safi itugwita. Ijo itu mami, uwa ninge ti we mami wetu thaa ii. Twakunengere kura cionthe, inya uwa itukwenda wiyo ututethia. Although itukwonete na njira mwanya, lakini ijo ende twaranirie turi amwe. Nawe Ruto, twaririe inya na ritho ria kiao. Ririkana ngugi twarita. Ririkana twarara tuti mami tweterete inya italwa. Kera tumenya nu ucindanite nontu itwaiciwa wacinda. Ende nontu itwakuromba era na itwakwere kura cionthe ri, nawe baba uteyo watwona na aturigaa, watwona ni ta tukwenda. Twina mabatu amaingi, amaingi, amaingi ya endene yetu, tubati ni ukwira watutethia yamwe. Ya thaa ii inya utibio twinabio kindene CBOs, twinacio CBO 10. Aki twina CBO imwe imwe 10. Na CBO 10 twina antu 1800. Inyanya icionthe ri, Mheshimiwa Buru, inyanya urona ikura igana. Na ara kagitani waku ciaca ciegenie na kirima kirima ara itaumbite kwigua ikiura kiri rwaria rwao. Thati iria CS Ruku araugire, Mount Kenya East mwanka thaa ii ni atukanite. Kwina Mount Kenya East yera yethaira i Eastern Province, na kwina Mount Kenya West iria yari Central Province. Tutiringanirwa tukamatwa mubukone yumwe, indi iria twona mwana twai professor. Na kindu twatuika thaa ii akwa deputy president o Kenya. Ka nkwenda ubwira, batwika sensi betu, bumenye that bwina njukumu ya ukaria professor untu itwabukaririe. No kethira butikaria professor, kirima kiu bukua kiaitwa. Akiaita Mwanka tuhakikishe mwana twakuria in power, na bumucambikire that bumenye uu nwenka tunwe tuti na ungi. Nao William Ruto atela Kindiki. Nontu batu turi Amiru. Gwatanira ya nthuraku. Gutu wa nthuraku cigwatanaira na itu into tunini tukaunania mbi. Ukia kugwatanira Kindiki. Wowe William Ruto, our president. Ikira imani na Amiru bo. Bonthe. Tharaka mbi. Na kinya Embu iri oku. Batu turi antu ba Mount Kenya East. Tutwire wiki antu ba Mount Kenya West ngui kuma independent iria ya nthiguru ya mbi. Abatwikia bo mwaka yuka ukara atia? Kiripotera ndeto cia Weru kuma wondi ya Kithi gicigo bunge ya Tigania West, mbitawa John Nthi.